lampasnya. Bukan begitu. Sekali-sekali kan boleh. Biar ya, gua traktir lu. Paling-paling juga gocap. Kalau begitu sampai bulet-bulet. Sampai juga otak lu. Nah, tuh becak tuh. Mana dia? Itu apa mata lu suai ya? Gak ada orangnya. Itu apa kakinya nangkring? Oh, iya. Lu jangan menghina ya. Gini-gini juga buatan Singapura. Wajah ipur, bau terasi. Kagak curang. Pasti si Jaim gua bikin keok. Ngomong aja sebakul. Bagaimana bisa bikin keok gue? Nggak bawa badannya aja susah. Syukur dah abang menang. Ya? Apaan? Lah kecil bener. Apa muat teman saya, Bang? Kalau nggak muat, biar gue yang pakai. Cakep. Emangnya abang mau jadi wadam? Hah, kok joget dulu dong. Sering-sering aja begini, Bang. Hei, Bang, Bang. Hei, Bang. Kapan lagi sejadain? Kapan sehari kayaknya? Wah, kapan sehari diadain? Bisa bangkrut dong orang. Bisa jadi Tarzan. Assalamualaikum. Bang, ada siapa di luar tuh, Bang? Assalamualaikum. Pak RT. Tumben-tumbenan. Orang KRT. Silakan masuk. Terima kasih. Ayo. Silakan duduk. Tapi betul kelihatannya. Kan habis naik, manjat. Oh iya. Apa aja sini? Lumayan sih, Pak. Ngomong-ngomong, ada perlu apa sih? Penting bener kelihatannya. Begini. Bapak-bapak, silakan nikmati makanan yang ala kadarnya. Mari. Silakan. Ayo, Bang. Mari, mari. Ayo, ayo. Jangan malu, silakan. Ya, ini. Aduh. Kira-kira dong lo. Main tepak aja. Aduh, main comot aja mau kemana? Pokoknya kan sama-sama. Makan dulu semua. Jangan ribut, malu bang. Ah, malu gak kebagian. Kesel gue mau nengok beginian. Mari, mari. Nancep dah tuh. Tuh, lihat. Udah, jangan ribut. Ngambil nih. Apaan? Emang malu. Udah, terima aja emang nasib lu nasib teker. Teker. Tak usah ya. Gua sabunin lu. Aduh, kata mau. Aduh, makan gitu. Aduh, Nah, sekarang damai. Ayo salaman. Ayo lekas. Ayo. Salaman. Nah, ini juga nih, perempuan-perempuan. Ayo. Salaman. Lekas. Tuh, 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 tuh. Ayo. Ah. Pak RT hebat ya. Ayo salaman. Saya nggak salah apa-apa, Pak. Ya. Benar, Pak. Gua gak peduli. Salaman. Ayo. Minggir lo, gua mau salaman. Lu apain bini gua lo? Ini mau salaman apa adu tenaga? Salaman. aja. Hei, hei. Ngapain lagi lu, Din? Kira-kira dong. Masa anak kecil lu bejek? Nah, saya harap kejadian ini jangan terulang lagi. Ya? Yang bener lu gergaji. Becus nggak lo? Ini juga bener. Bener sih begini, pala lu becat. Lu becat engkong lu. Sialan lo. Gergaji rumput bisa lo. Turun nih. Gara-gara lo, gua jadi begini. Gara-gara gua bagaimana? Gua juga kan tersiksa. Iya, lo kan yang jabatan gergaji. Enak aja lu, mau menang sendiri. Lu juga kan yang neken. Ajar malam kolot. Ayo jalan, udah. Ayo dah, dorong. Monyet. Ayo dorong dong yang benar. Ini gua dorong. Masa lu dorong begini berat? Gimana berat ya, ini gua dorong keringet gua sampai ngucur begini. Aduh, lu berasa nggak tuh? Nih, gua dorong. Tuh, tuh. Berat benar nih begini. Ah, lu aja yang lemes. Berhenti dulu ya, berhenti dah. Nggak beres kalau begini urusannya nih. Nggak beres bagaimana? Nah enak di lu kagak enak di gua. Sekarang lu di depan, gua di belakang. Ah, gua juga capek kan. Ayo. Lu berani. Enak aja lu. Sekarang lu narik. Enggak. Dorong, dorong. Beres. Lu mau nipu gue dilewatin tuh sekolahan. Waduh, turunan. Hati-hati lu tahan. Beres, jangan khawatir, gua tahan. Ayo dah, tarik ke pelan-pelan. Tahan. Tahan dong. Ini gua tahan. Ya lu tahan begini dah. Ini gua tahan ya. Habis berat nih muncul. Tahan lu. Iya, gua tahan nih, habis kedodoran nih. Tahan lu, gua dorong ya. Leleng. Tahan dong lu. Tahan lu. Batu lagi dong. Gua belok ke kanan. Kanan gua belokin. Aduh, belok, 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 belok. Aduh, patah. Kenapa lu lepasin? Udah sedeng lu. Lu yang sinting. Lu bikin gua koet, lu bikin gua mampus. Lu lebih sayang gerobak daripada gue. Coba kalau pada gua kena gituan bukannya rengat. Enak aja lu ngomong. Coba lu sendiri. $1.800. Kalau beres saya bayar. Ingat Mahmud, setiatunya kan dina bayaran bagaimana? Kagak enak. Hah? Enak nggak enak mulut gue? Usil aja bacot lu. Gak boleh orang senang. Enak sih enak, kayak kambing kentut. Tapi boleh juga sih bakal ngamen. Haha. Jangan menghina lu ya. Siapa menghina? Gua kan ngomong sebetulnya. Tukang ngamen juga seniman. Seniman. Kalau gua mau, ada urusan apa? Lu nantang gua, ha? Kurang ajar. Gua kira gua takut. Ayo, ayo maju. Mari ayo. Ayo. Ayo, kamu betul lagi maju. Apa? Boleh. Lu bener-bener berani sama gue? Coba pukul gue. Ayo, ayo, kurang ajar lu. Ayo, jangan main sudut lu ya. Hei, ayo, lepas. Aduh, kurang ajar. Hei, ayo. 100 sak, kan? 100 sak ya? Turunin. Ya. Ya, maju. Hati-hati ya, turunin. Awas, pelan-pelan. Pak, permisi. Saya mau minum. Boleh, boleh. Hei, hati-hati ya. Ah, cacingan lah. Manusia kantongan. Dari mana lu? Garis aja. Lu bandian tuh. Enak aja. Bawa-bawa tuh ambil, naikin. Ya, itu naikin. Ya, betul, betul. Ayo, ayo, ayo. Hati-hati ya. Ayo cepetan dong. Ayo cepat, tinggal gua udah pegel nih. Ah, gua kerjain lu. Aduh. Ratain. Kurang ajar lu sengaja ini ya. Lu bikin lantaran aja selalu ya. Hah? Lu ngajak gua berkelahi lu. Hah? Selalu bikin lantaran lu gua. Hah? Ayo, coba. Ayo, apa-apaan nih? Waduh, waduh. Oke, bantu ini. Waduh, udah pada berantem. Balik kita hargain. Punya kenikmatan lapor ya. Jangan, jangan. Besok ya. Jangan, jangan. Gila, rusak deh barang gua semua. Hei, berhenti, berhenti, turun semua. Turun, turun, berhenti. Aduh, saya mengai, beriwan, bulu ah, saya bala bunyi ah. Dasar brengsek semuanya. Nggak usah pisahin, Pak. Sama sama kuat. Lagu lu kayak topeng monyet semuanya. Hei, apa-apaan lo? Lu kira di sini gudang berantem? Sorry. Di sini gudang terigu, tahu? Oh. Dasar dua-duanya brengsek, setan. Dengar kamu dua-duanya ya. Hei, mulai sekarang kamu berhenti. Rasain lu dibenting. Ketuk. Alah, ini juga bagas nasib. Itu.